Tuigimse go hiomlán go bhfuil sibh thar a bheith cliste. Ok? Tuigim san. Nó creidim san. Agus creidim go bhfuil daoine, an gnáthdhuine, chuile dhuine really, maith ag mata. Ach tá corr-áit sa chúrsa ar chaill sibh rang nó nár chaill sibh tuiscint nó rud éigin, bhí rud éigin in easnamh agus ní raibh sibh in ann é a chur le chéile, right? So inniu táimid chun na bearnaí sin a líonadh. So, ach corruair i rith an lae, beidh mé saghas beagáinín, beidh mé ag déanamh rudaí beagáinín atá simplí. Now nílim ag rá go bhfuil sibh, an-óg agus nach bhfuil seo tuigthe agaibh cheana féin, right? Níl mé ag déanamh aon maslú daoibh, right? So má bhíonn an-simplí i dtosach, ná habair, Jesus, nach gceapann sé go bhfuil aon chiall againn? Ceapaim go hiomlán, right? Ach tá mé chun tosú an-simplí agus ansin eiseamláir eile agus eile agus eile a chur leis i dtreo go bhfeicfidh sibh, Jesus, tá an cúrsa chomh simplí sin. Now níl mé chun aon ainm an Tiarna a ghlacadh arís, ok? So, ar aghaidh liom. Tá seo déanta ach teastaíonn uaim tosú le seo toisc go bhfuil sé simplí agus chun modh ailgéabair agus matamaitice agus cothromóidí a mhíniú daoibh. Ok, so beidh chun díreach tosú. Cothromóidí agus éagothromóidí. Nuair a smaoiníonn tú ar an matamaitic, tá a lán oibreoirí agus nascanna atá péireáilte le chéile. Tá an suimiú agus an dealú agaibh le blianta fada. Tá an iolrú agus an roinnt. Agus tá eiseamláirí eile ann chomh maith, rudaí a chearnú agus fréamh chearnach a fháil, ciúbú nó fréamh chiúbach, agus tá na péirí seo i gcónaí taobh lena chéile. Tá feidhmeanna triantánúla agus feidhmeanna inbhéartacha triantánúla. Ach tá mé chun tosú le ceist thar a bheith simplí. Abraimís dá gcuirfí an cheist seo, x plus 2 cothrom le 5. Cad é luach x? Is féidir libh é sin a scríobh síos anois. Cad é luach x? X plus 2 cothrom le 5, cad é luach x? Gach seans, nuair a fuair tú peann agus nuair a thuig tú go raibh ceisteanna le déanamh anseo, go bhfuair tú freagra go bhfuil x cothrom le 3. Ok? Now, rinne sibh é sin i do cheann. Ach an modh níos moille chun é sin a dhéanamh ná tá x plus 2 cothrom le 5. Ba bhreá liom dá mbeadh x ar taobh an chlé agus gan mbeadh aon rud eile ar taobh clé. Now tá an plus 2 ansin. Ní maith liom an plus 2. Tá mé chun fáil réidh leis le minus 2 a dhéanamh, an péire atá ag plus. Cealaítear an dá rud sin agus faigheann tú x cothrom le 5 minus 2, sin 5 lúide 2, sin 3. Now féach ar seo arís, dealú. Tá y min lúide 2 cothrom le 8. Cad é luach y? 10, nach ea? Ach an modh atá agaibh chun é sin a dhéanamh ná, má tá y lúide 2 cothrom le 8, an modh mall, an modh mall chun é sin a dhéanamh, an modh mall chun é sin a dhéanamh ná y minus 2 cothrom le 8, plus 2, plus 2. Cealaíonn an dá rud sin le chéile, tá y cothrom lena 10. Ok? Now, tá an córas sin beagáinín mall. Ach leanfaimid ar aghaidh leis ar feadh nóiméid. Iolrú. Tá 3x cothrom le 12. Cad ba bhreá linn a bheith ar an taobh seo? X le 1. Cén saghas uimhreoir é sin? Oibritheoir é sin? Méadóir. Ok? So, cad a dhéanaimid? Déanaimid roinnt air. Mar cealaíonn an méadú an roinnt. So tá x cothrom le 4. Now déan an ceann seo, y roinnt ar 5 cothrom le 10. Cad é an freagra ansin? Cad é an modh mall chun é a dhéanamh? Cad tá anseo? Roinnt. Cad a chealaíonn roinnt? Is féidir libh freagairt. Méadú, ok. Tá y cothrom le 50. Ceart go leor? Now, tá an tuiscint sin agaibh le tamall, ok? But leanfaimid ar aghaidh anois agus breathnóimid ar cúrsaí, táimid fós b'fhéidir sa bhunscoil nó b'fhéidir tosú ar sa chéad bhliain ag déanamh nithe a chearnú. Tá x cearnaithe cothrom le 9. Cad é an oibritheoir a oibríonn ar rud atá cearnach? Cad é an péire atá aige? Préamh cearnach. So, préamh cearnach seo, préamh cearnach siúd. Tá préamh cearnach x cearnach cothrom le préamh cearnach 9, agus cealaíonn an dá rud sin a chéile. Sin é an fáth go ndearna tú é. Cad é préamh 9? 3. 3 nó plus or minus 3 uaireanta. Ok? Now, céard faoi seo? Préamh X. Tá préamh X cothrom le 5. Ní maith liom an préamh a bheith ann. Cad é an péire atá aici? An sleamhna. So, cad é préamh X cearnaithe? 5 cearnaithe sin 25 nach ea? X cothrom le 25. Ok? Now níl aon rud foghlamtha agaibh go fóill is dócha, ach modh eile chun rud atá ar eolas agaibh cheana féin, an-eolas agus an-teann agaibh. Ach féach ar seo, b'fhéidir x ciúbaithe, tá x ciúbaithe cothrom le 8. Cad é an oibreoir a oibríonn ar ciúb? An péire atá aige nó aici? In aice leis, má bhreathnaíonn tú ar an áireamhán, faigheann tú an tríú préamh, nach ea? So an tríú préamh. So má thógann tú an tríú préamh x ciúbaithe, faigheann tú an tríú préamh de 8. Mar caithfidh tú an rud céanna a dhéanamh ar an dá thaobh, nach ea? Now, ach cad a dhéanann an tríú préamh de préamh ciúbach? Ach é a shlánú agus faigheann tú 2. Nach ea? So tá an modh céanna á úsáid againn i gcónaí. Just mar chríoch, abraimis, tá tríú phréamh X cothrom le 3. Cad é an péire atá ag an ceann seo? Cad a dhéanfá? Chun fáil leis an tríú préamh? Cad é an oibritheoir atá péirithe leis? Cad a dhéanfá? Nach ea? So bheadh X cothrom le 3 ciúbaithe cothrom le 27. Ok? Tá cárta glas agaibh, ok? Má thuigeann sibh, ardaigh an cárta glas. Ok? Agus muna dtuigeann, seolfaidh mé amach cártaí atá dearg, ok? Agus is féidir libh mé a stop ar am ar bith. Ok? Ach má thuigeann sibh, tá sibh liom agus is féidir liom an tuiscint sin a fháil ar ais, an aiseolas sin a úsáid agus bogfaidh mé ar aghaidh níos sciobtha. Ok? Now cén fáth go ndearna mé sin go léir? Bhuel, tá mé beagnach críochnaithe, tá sé mar an gcéanna ansin leis an x i gcumhacht 10, cothrom le 124, 1024. Tá an deichiú fréamh cothrom leis an deichiú fréamh. So tá x cothrom leis an deichiú fréamh. So oibríonn sé i gcónaí mar sin agus mar an gcéanna leis an cúigiú fréamh. Now, bogaimid ar aghaidh anois go dtí uh, an Meánteist anuraidh agus leithéid agus uh, an Ardteist anois. Féach ar seo, feidhmeanna triantánúla agus feidhmeanna triantánúla inbhéartacha. Sín minus 1. Cad é an péire atá aige? Bhuel, an péire atá aici ná an sín. An péire atá ag an tan nó an col ceathar ná an tan inbhéartha. Tá siad gar dá chéile ar an áireamhán agus tá siad nascaithe mar chéile, mar cealaíonn ceann amháin an ceann eile. So má ghlacann tú sín inbhéartha sín, theta, cealaíonn siad a chéile. Nó cos inbhéartha cos, nó tan inbhéartha tan. a chéile, cealaíonn siad a chéile, nó sín sín inbhéartha. So má tá sín X cothrom le 0.5 agus má tá X uait, an rud a dhéanann tú, bhuel, cad atá agam ar an taobh clé? Tá sín X agam, nach bhfuil? Agus tá sín X cothrom le 0.5. Ach céard ab fhearr liom anseo? Just X. So conas is féidir liom fáil réidh leis an sín? Cad é an saghas an uirlis atá agam, an péire atá agam chun fáil réidh leis? Bhuel, an sín inbhéartha. Now, nílim ag rá go bhfuil an cothromóid sin go deas. Ach an t-aon chúis gur úsáid tú é ná go gcealaíonn sé a chéile, siad a chéile agus go bhfuil x cothrom le sín inbhéartha 0.5. Now tá X ar taobh an lámh clé, 0.5 ar an áireamhán, agus níl i gceist ansin ach brú ar an cnaipe sín inbhéartha, an dara feidhm sín, agus faigheann tú an 30 céim nó rud éigin, pé freagra a fhaigheann tú. Ok? Ach an modh díreach céanna a bhí á úsáid agaibh le blianta maidir leis an suimiú agus an dealú, tá an córas céanna á úsáid againn anseo. So, sin ceist againn sin, sín X codanna. Céard faoi rud mar seo? Tan inbhéartha, tá tan inbhéartha X cothrom le 45. Cad é luach X? Bhuel, níl tuairim agam, ach ní maith liom an tan inbhéartha seo. Cad é an oibreoir a oibríonn ar tan inbhéartha? Tan. So just cuireann tú isteach tan roimhe. Agus má tá tú ag cur tan isteach roimhe, cuireann tú tan anseo roimhe anseo. Now, tá sé sin, you know, deacair a dhóthain. Ach an t-aon chúis gur roghnaigh tú é ná go gcealaíonn siad a chéile. So tá X cothrom le tan 45. So ní gá duit ach 45 a chur san áireamhán agus brú ar tan, so tá X cothrom le 1. So just an modh díreach céanna agus tá sé thar a bheith áisiúil. So nuair a bhreathnaíonn tú ar chothromóid agus má tá tan inbhéartha agus sín inbhéartha nó sín agus préimh ciúbach nó rud éigin ar bith ann, tá péire, tá oibreoir eile a, a osclaíonn an chothromóid sin duit. Just trína a chur le chéile, okay? Now, rachaimid ar aghaidh. Uh, tá péire eile ar a nglaoitear an log agus an easpónant, agus tá mé chun é seo a chur faoi bhur bhráid, bíodh nach bhfuil an rud seo ar an gcúrsa, mar tá sé an-éasca ceisteanna a fhreagairt just le abairt nó dhó eile. Ach tá log agus easpónant nascaithe le chéile ar an ríomhaireán, is, is péire iad. So má ghlacann tú log de rud, is, is, is easpónant an, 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 an péire eile. So má deirtear go bhfuil log x cothrom le 2, an rud a déanann tú ná má thugann tú 10 i gcumhacht log x cothrom le 10 i gcumhacht 2. Ach tá 10 i gcumhacht log cothrom le x, so tá x i gcumhacht x cothrom le 10 i gcumhacht 2, sin 100. So an oibreoir a oibríonn ar log, sin cumhacht ardaithe 10. Agus má cuirtear ceist ort mar seo, tá 10 i gcumhacht x cothrom le 1000, cé mhéad Cad é luach X? 10 fá 10, sin 100, 10 fá 10 fá 10, sin 1000, tá X cothrom le 3. Ach conas a bheifeá in ann é sin a aithint? Bhuel, an rud is féidir a dhéanamh ná ar an áireamhán, is féidir má tá 10 i gcumhacht X cothrom le 1000, is féidir leat log a chur roimhe seo agus log a chur roimhe seo. Sin log bun 10. Ar an áireamhán, scriostar an dá rud sin le chéile agus fágtar X duit. Agus tá X cothrom le luach 1000 ar an áireamhán agus brú log 10 nó LOG agus faigheann tú 3. Now bhí an cheist sin simplí a dhóthain, b'fhéidir go mbeifeá in ann an freagra sin a aithint simplí a dhóthain. Ach bhí ceisteanna ann agus bíonn ceisteanna nuair a deireann siad tá 5 i gcumhacht X cothrom le 125. Agus b'fhéidir go dtuigfeá go bhfuil luach 3 air sin, 5 i gcumhacht 3, sin 125. Ach céard faoi 25 i gcumhacht X cothrom le 125? Agus b'in ceist a chuireadar. Tá luach X cothrom le 1.5. Agus tá sé deacair an luach sin a fheiceáil i do cheann féin gan aon saghas tacaíocht. So an rud a dhéanaimse ná faighim log 25 i gcumhacht X cothrom le log 125. Agus is féidir liom sin an, an rud sin a bhaint agus you know, nithe a dhéanamh mar sin. Agus má dhéanaim an log, má just tá log X agam ansin, now tá 10 agat anseo, so seo beagáinín níos deacra. So an rud a déantar ná tá cleas amháin eile Tá sé sin i gcónaí cothrom le X log 25. Is féidir leat an X a ghlacadh síos, cothrom le log 125. Dá bhrí sin tá X cothrom le log 125. Thar log 25. Sin an t-aon cleas amháin agus ansin níl ansin ach uimhir ar uimhir agus faigheann tú 1.5 mar fhreagra. Ach is féidir gach ceist ar an Ardteist Gnáthleibhéil a dhéanamh trín cleas sin a fháil, just a thuiscint go bhfuil log rud éigin i gcumhacht x cothrom le x log an rud céanna. Now, péirí eile, log nádúrtha, ln, log i gcumhacht e agus e i gcumhacht x an péire atá aige sin. Ok, so sin a bhfuil. Agus tá, tá cúrsa eile calculus, déanann sibh difreáil, tá péire ag difreáil, col ceathar ag difreáil ar a nglaoitear suimeáil. So is féidir i gcónaí teacht ar ais i mata ar bith. Ok, sin críoch leis an tosach is dócha. Agus tá muid anois chun díriú ar cothromóidí a láimhseáil. Beidh cothromóidí ar an gcúrsa. Beidh siad sa chéad chuid den pháipéar agus beidh siad, úsáid, úsáidfidh sibh iad sa dara cuid chomh maith. Beidh siad tríd is tríd an, fite fuaite tríd na páipéirí ar fad. So táimid chun tosú anseo agus díriú ar an modh céanna simplí a úsáid, céim ar chéim ar chéim, gan aon brú, chun na sleamhain seo go léir a chur le chéile. So, seo sleamhain. Tá A thar B cothrom le C thar D. Faigh sleamhain A i dtéarmaí cad é luach A. Tá A cothrom le. An rud atá mé a rá anseo ná tá A thar B cothrom le sin, ach ba bhreá liom go mbeadh A leis féin ar taobh an láimhe clé. So, déan an ceist sin más féidir. Ar aghaidh libh.